Karbi Anglong District Congress Committee pen Difuru Samson Singh Tia Mir Biri along sit in demonstration kapado Citizenship Amendment Act Pavinangji. Karbi Anglong United People's Association ahin pen non nangkele G28 National Man and Women Senior Wushu Championship along kachepate dunji wushu kapatu abang pi sami hombari timung pia phan kerap kapajodun. Lapen Karbi lo Charlie asong ahin pen dong kamu kamalong bicycle rally kapadosi Citizenship Amendment Act Pavinangji pukachesong. Kardom prime time birta than bang nili sarim tiso non birtang ton pen arjuitha. Karbi Anglong District Congress Committee lapen Lumbajong Block Congress Committee atum Difuru Samson Singh Tichiki Muamir Berialong Matijong Krisir Kep Arni sit in demonstration padosi Citizenship Amendment Act Pavinangji pukachesong padothu. Citizenship Amendment Act Thihek pen CAA Pavinangji puki kham khia merok Karbi Anglong along ta PA meki choa son si sumana son si theglong. District Congress Committee la pen Lumbajong Congress Committee songja tum pen ke Japan CAA Pavinangji pukachi song hongja along song abang phubang phia tum chitodun si BJP aphan pin rem la pen angdi slogan taram ponsi prapjin pen CAA Pavinangji pusi ke han padu. Karbi Anglong United People's Association ahin pen non angkele G28 National Man and Women Senior Wushu Championship along kachepate dunji wushu kapathu abang phi sami hombari timung pia phan kerap kapajodun. Karbi Anglong United People's Association Thihek pen kopa mai phu mohon teron pen kachari pona mailong konchun bang joy sing timung pen mai ke phalam thela pen aluhi kapachinia porenlu aluhi aman pen kachetong dun Wusu Association of Karbi Anglong amai phu mate Difu Police Station Officer in Charge Chira Chingti all Karbi Anglong Sargari Gangbura Association of Konchun bang Dorsing Terang Wusu Association of Karbi Anglong Konchun bang Ghana Terang Jakasa Konchun bang Roshan Teron Kaya amai phu Stelingti Wusu Association of Karbi Anglong Kicheng a Konchun bang mate Dihin Rim bang Pradip Tiso Kopa Bokajana Roa Konchun bang Ranjit Lekhe Difu Forest Protection Range Forester 1 Tapan Bora Kopa Bokajana Road Dun Mai Phu Merina Be Pila pen Wushu Kapathu Dunjia bang phi hombari timung pia hema kesa rup sing timung pen chenglok penang ana bang phu bang phia tum chetong dun lageni tum han si il tum Karbi khai man ge si history no bizini ripuji ate martial arts belek martial arts do belek martial arts ko dakhla dun bomo sida la wushu me non pinning first time tapi wushu ba ge lage self defense bino sport was that self defense bino kasi itu tum ki Charlie asonde miseni apne self defense bino lage ki ju sport busda lazila so khala ma ge do beta Charlie bursi me busini Pinpur me Karbi Anglong along ke damtang ningkan suri hinira kre hinia ningkan jang miechiklo ni phai troxier ni wusu keseng Apijong District State lapen National angdeng along kachepate dun Karbi Anglong pen Assam along ria pharman wushu kapathu dun abang phu bang phia tumpen penang an nong me kewan dolo wushu la ke Chinese alam pen martial arts pu aphanse ki buda Bruce Lee Jackie Chan Jet Li la pen Doni yan atum kachiparjan alam arjan anke wushu alam arjan lo pini arni wushu aphanta Olympic Games pen ke denga jok somindar adang along adetin atum sitame wushu kacharli ahin ardi ki piason thak se India adet along ta isi kenang sot nai sport pusi ki hok padual damlo kapathu ke dam dia long ni tum alang ni nang chathat lo ni tum phan la se ni tum Karjulong pen inura Karbi national player non kemandun la wusu lo so kapathu dun lo alang ni phan ni tum kachera punji pula so nang chera pun thapu alang ni nang pu pen ni tum asabet pinai kedam kewan sasu bijun phan pinai kachera dun asapo pajir du la so kapajir dun lo pen alang lita asabet kedeng ponalong alang lita ning cepang sam ponpo usini cuneng rilo la pen alang li kapathu keda malong pen alang li non usualong la so che contest du malong alang li highway ji pu nili ninga sangtar du la pen na highway ji la pen alang li non kedam hut pen Karbi Anglong arat do ang tame alang li kedo kedam
Joyven Joy Panje Pan Kadoka Beta Arna Mahir Jume Hang Pin Naji Lapen Kumen Tu Pene Kakela ke Chengi Hona Dang Dam Let Pen Alang Li Kela Dam ke Cheng Along Anutina Karbi Tame Inura Karbi Pi Holadak Kacepate Long Hainangi Puse Anutinta Arnam Ardom Pidum Asonte Pusinili Karbi Akhe Doan Karbi Ang Long Ara Dapat Kachunengri Karbi Anglong United People's Association Thihek pen kopa songahin pen inut wushu kapathua phan kerap kapajir don mate ka sponsor don apot Wushu Association of Karbi Anglong amai phu chunbang pen chenglok klembang phubang phiat tum pen ninga klong pen kachura lam thepajir athe hamphang song mate social organization a hin pen kapathua tuma phan non la pusona kerap nang pajir don ke keching silang puta alang litum pen mai long jai Tuna Dakar biang long pen kini university selection ke long na pen tuna oka sama dang pen kini tu 36 selection ke long selected 36 Dak Mana Jali na bang ni tundak tunai jadi na bang kuman ke kana terang Tuna ni kuman tu kan starting Bukan Wushu Aslo ke Lidun Cheng ni ke 2017 August October Nili do plan tak nili alang itu pan nili coropan lo nili pan la an la dak an nili han nake pa pot nili pan la an tu sia di nang ki pidun pot nili to se nili pan ko kapre ape ni tu ta mane association ta nili pan nang rapu te nili ta la an tu se thakan ta kunji se nili ni je thelo la penon alang itu la dak han la pa chu pot nili coropan Citizenship Amendment Act Pavinangji West Karbi Anglong Long Bangladesh Siamuni Phan Long Le Dim Pek Thek The Pu Kham Khesi Karbi Lo Charlie Song Pen Matijong Chris Sir Keparni Dongkamu Kamalong Bicycle Rally Padosi Baithalang Sopen Nilitum Pherangke Jasoning Hi Kat News Along Birtarang Pale West Karbi Anglong Long Ta Citizenship Amendment Act Pham Ki Kham Khia Merok Arniwang Indang Bomason Si Theklong CAA Pavinangji Citizenship Amendment Act Atikirani Tumar Chakche West Karbi Anglong Bang Pharot Troxy Bangladesh Amni Daphan Longle Phelang Dim Klong Pek Thek The Pu Ki Kham Khesi Dongkamukam Rong So Pipen Kolonga an Bicycle Rally Padu Samson Teron Lapen Arisang Hu Tumpen Keja Cycle Rally along BJP Phan Sorsasi CAA Pave Vetik Karbi Lo Charlie Song Pen Chesong Bomji Pusi Songja Tum Chingkrin Cycle Rally along Baithalang So Tumpreng Khironi Dongkamukam Mahabar Pen Lo Charlie Yosomaratum Chesong Amo Endunsi CAA Pavinang Popusi slogan Karambun Sarkar তথা অসম চৰকাৰে আমাক টুপি পিন্ধাই হেদিনাখন মিডিয়াত হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া ক'লে যে গোটেই এনালাইজ কৰাৰ পিছত পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত 700 জন কৰি বাংলাদেশী সোমাব বুলি ক'লে আনফালে ইউনিয়ন হোম মিনিষ্টাৰ অমিত শাহে ক'লে যে কাৰ্বি আংলং 6 শিডিউল এৰিয়াত পৰিছে কাৰ্বি আংলং নৰ্থ ইষ্টৰ যিমানখিনি ILP থকা ষ্টেটবোৰ তথা অসমৰ যিটো 6 শিডিউল এৰিয়াছ CAA এক্সাম কৰা বুলি তেখেতে ওপেনলি মিডিয়া আগত বা হাউচ আগত পাৰ্লিমেণ্টাৰীত ঘোষণা কৰাৰ পিছত এতিয়া ইয়াত আমি কনফিউজ কৰিবলগীয়া কোনো কথাই নাই গতিকে আমি হেতু এই বিষয়ে আমি সংগ্ৰাম কৰোঁতে স্বাভাৱিক আৰু কৰিবই এটো কোনো গভৰ্নমেণ্ট ফৰ্ছে আমাক দবাই পেলাই যে মুভমেণ্টটো তাৰমানে ঠাণ্ডা কৰিব হেতু কোনো পধ্যে নোৱাৰিব আৰু কাৰ্বি আংলং ৰাইজে তথা কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাই কেতিয়াও নামানে আৰু কেতিয়াও পিছ নাযায় সেই গতিকে আমি আজি থ্ৰু মিডিয়া দি আমি জনাব বিচাৰিছোঁ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া তেখেতে যি মন্তব্য দিছে যে 700 জন বুলি ক'লে 700 জন নে 700 ফ্যামিলি কাৰণ সেটেলমেন্টত কেতিয়াৰ পাৰ্সন হিচাপত সেটেলমেন্ট নহয় সেটেলমেন্ট বুলি ক'লে হাউস হিচাপত সেটেলমেন্ট হ'ব আমাৰ এতিয়া তাৰমানে আতংকিত হৈ গৈছে যে কাৰ্বি আংলং 700 জন নহয় 700 ফ্যামিলিও ভৱিষ্যত 7 লাখ ফ্যামিলিও হ'ব পাৰে গতিকে এতিয়াৰ পৰা আমি হকিয়াই দিছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি 1 ইঞ্চি মাটিও আমি বাংলাদেশীক আমি দিব নোৱাৰিম আৰু স্পষ্ট কথা আমি কেৱল পিছত কা আহিলে কাৰ পিছত আমি এইবাৰ প্ৰথমবাৰ আমি আন্দোলন কৰিছোঁ আৰু কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাই আন্দোলন নামত আন্দোলন কৰা নাই এই আন্দোলনটো চলি থাকিব আৰু অহা দিনবোৰত এনেকুৱা পৰিস্থিতি গৈ পাব
ডেম'ক্ৰেটিকেলি কিন্তু আমি যাত কোনো আনডেম'ক্ৰেটিক মুভমেণ্ট নহয় কিন্তু ডেম'ক্ৰেটিক মুভমেণ্ট ষ্ট্ৰং ডেম'ক্ৰেটিক মুভমেণ্ট ছিৰিজ অফ প্ৰগ্ৰাম আমি ল'বলৈ বাধ্য হ'ব আৰু ইয়াৰ যদি কিবা কাৰণত যদি কিবা আনটুৱাৰ্ড ইনচিডেণ্ট হেপেন দেন গভৰ্ণমেণ্ট অফ আছাম এই বিষয়টো গোটেই ৰেছপনচিবল ল'ব লাগিব Pinia biarda kela pon second tonic lo dumi thakmi kurbang thu